Oke, guys, saya di sini akan menerangkan langkah pertama mengobati flu batuk di wabah pandemik seperti ini. Yang pertama, obat yang harus kita beli adalah langkah pertama yaitu antibiotiknya. Kalau gejalanya ringan, pertama kita pakai cefadroxil. Loh, kayak gini. Mana ya? Nah, cefadroxil. Ya, guys. Ini. Obat seperti ini bisa dibeli di beberapa apotek. Ini aturannya sehari 2 kali ya, guys. 2 kali. Jadi 12 jam sekali. Jadi kalau minumnya jam 7 pagi, kita harus minum jam 7 malam. Seperti itu ya. Harus rutin. Jangan sampai lewat jam. Itu akan bagus membunuh virus atau bakteri. Yang kedua, apabila kita mengalami gejala batuk disertai radang alias seri, kalau kita nelan kayak gitu, kita bisa lengkapi dengan namanya dexamethasone. Ini sehari buat dosis dewasa itu bisa 2 kali, bisa 3 kali, tergantung tingkat radang kita alias seri atau nggak bisa nelan seperti itu, atau gatel tenggorokan. Kita bisa dosisnya 2 kali 1 ya. 2 kali 1 dexamethasone 0,5. Nah, kayak gitu ya, guys. Dexamethasone 0,5. Dan terakhir, selanjutnya apabila kita mengalami flu juga, kita bisa beli Demacolin yang di pasaran. Biasanya bisa didapat di apotek atau sejenisnya, bisa Molek Flu, bisa Alpara dan lain sebagainya ya. Yang bisa digunakan adalah Demacolin kayak gitu. Yang terakhir, apabila kita mengalami batuk juga, kita bisa pakai GG ya. Yang bisa biasanya bilang beli aja GG atau guaifenesin kayak gitu. Oke, kalau dari 4 macam ini ya, Demacolin saya jelaskan ya. Aturannya bisa 3 kali 1 untuk dewasa. Kalau anak-anak info lebih lanjut bisa tanya ke dokter kayak gitu. Nah, ini kalau bilang GG namanya. Ini aturannya bisa 3 kali sehari ya. Terus kalau dari keempat seperti ini itu masih ada dan masih tambah batuk, saya sarankan untuk mengganti antibiotiknya kayak gitu. Antibiotiknya yang untuk lebih spesifik ke batuk radang yang akut itu saya sarankan pakai namanya erlamisetin gitu, guys. Erlamisetin ya, erlamisetin kayak gitu. Nah, ini erlamisetin ini sehari 2 kali sama dosisnya 12 jam sekali minum. Kalau dari ini kak gimana kalau pengen konsumsi vitamin, boleh vitamin macam-macam, bisa vitamin C ya. Vitamin C yang 25 mg itu dosisnya sebenarnya kan kebutuhan tubuh itu 100 mg. Bisa kita konsumsi 4 sekaligus 1 hari sekali ya kayak gitu. Dan selain yang terakhir, sebaiknya pakai wedang nanas itu tanpa gula, sama wedang tomat dikasih laos kayak gitu. Maksimal diusahakan pada saat flu atau apa hindari gula, itu lebih akan maksimal. Tapi kalau daya nafsu makannya kurang, dikasih gula juga tidak apa-apa. Tapi tidak saya anjurkan di malam hari konsumsi gula, takutnya tambah batuk kayak gitu. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. Apabila ada kurangnya atau salah dalam ucapan, saya mohon maaf. Matur suwun. Semoga semuanya sehat sedoyo dan bangsa ini bisa melewati yang namanya pandemik seperti itu ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.